وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ihi ass-agi, s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ad nkemmel ɣef dders i d-newwi ddurt iɛeddan. Newwi-d dders ɣef ṣṣiraṭ lmustaqim, necreḥ-d à peu près d acu-t ṣṣiraṭ lmustaqim, nenna-d belli iqsed din Sidi Ṛebbi ddin s timmad-is, neɣ s lekmal-is. Ass-agi ad nkemmel yiwet n tgejdit di ddin, c'est très important, tesɛa azal meqqren ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Bac akken ddurt iteddun, ma yeḥya Sidi Ṛebbi, ad nekcem deg wayen leḥram, ad d-nemsefham ɣef leḥram d acu-t. Ad nẓer belli mačči akka ad nettwali timsal d akken nettwali-tent d leḥram, c'est que d tigad i d-yeqsed Bab igenwan di Lqur'an. Acu uqbel ad naweḍ ar ddurt d-iteddun, neɣ ar dders d-iteddun, i wakken ad nefhem acu i d leḥram, ad nessi taneqqiḍt tamezwarut i yellan d tasarut n lefhama i leḥlal d leḥram. Isemma-yas Sidi Ṛebbi Allahu qrib. Sidi Ṛebbi yeqreb. Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla yeqreb. L'aya 186 di surat Lbaqara, yeqqar Sidi Ṛebbi, بعد بسم الله الرحمن الرحيم. Bon, bien sûr, ccɣel am wakken d tabrat i Sidna Rasulullah ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, lameɛna teɛna-yaɣ nekni ddaraǧa lula. Yenna-yas i Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Yenna-yas i Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: ma d agella yella wi k-id-iseqsan fell-i, ma d agella seqsan-k-id lɛibad-iw fell-i, aql-i qerbeɣ. Yebɣa ad as-yini ur ssin ara, acu ara nefhem dagi, ur ssin ara, in-asen, ccɣel nitni ad as-d-ceggɛen amisaj, yefhem Sidi Ṛebbi lɛibad-is, uqbel ad d-lalen, yeẓra acu d-yexleq. Ɣef wayagi i d-yeqqar: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Yenna-d: nekkni nexleq-d amdan, neẓra ɣer daxel-is acu yettxemmim, aniɣer yebɣa ad yaweḍ, neẓra akk tout ce qui, akk ayen i d-ttimajiniḍ akk, iɛellem-it Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla d'avance. Ad yeqqar: ولقد خلقنا الإنسان. Nexleq-d amdan, ḥṣiɣ ما توسوس به نفسه. Meɛna nekk i iqerben ɣer ɣur-s akter n timiṭ-nni-ines. Nekkni d timiṭ-nneɣ i iqerben ɣer yilmawen-nneɣ, ɣer yimeẓẓaɣen-nneɣ, ɣer wallen-nneɣ, ad k-yeqqar: non, nekkini qerbeɣ ɣer ɣur-wen akter n timiṭ-ik i ibeɛden fell-ak, wala Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Alors, منطلقا من هذه الآية, ad ndémarri s l'aya-agi: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Ad nruḥ ɣer tririt-agi i s-d-yerra akka Sidi Ṛebbi i Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: وإذا سألك عبادي. Ihi, llan yemdanen di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad ttruḥun ɣer ɣur-s, ad as-ḥekkun tilufa-nsen, ad as-ḥekkun leɣbayen-nsen, ad s-qqaren: ah, keččini tqerbeḍ ɣer Bab igenwan, kečč d imceggeɛ n Sidi Ṛebbi, kečč tesɛiḍ lfeḍl n Sidi Ṛebbi, ɛiwen-aɣ ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Rnan imdanen s zzfir-nsen, tebɛen abrid-agi n ṣṣaḥaba, xas akken d leɣlaḍ, tebɛen-t. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tudert-is i merra, ay yekkat amek ara sen-yekkes i yimdanen taneqqiḍt-agi deg wallaɣ-nsen, belli ur teḥwaǧem ara l'interprète gar-awen d Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ur teḥwaǧeḍ ni ccix n lǧameɛ, ni Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ni lawliya ṣṣaliḥin. Teḥwaǧeḍ Bab igenwan weḥd-s, qsed-it weḥd-s. Amek akka? Ihi, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi d-yewwi tabṛat-ines i tikkelt tamenzut, acu sen-yenna i yimdanen? Tikkelt tamezwarut akk i d-yerfed ulɣu, neɣ liɛlam, neɣ asawaḍ-ines, yerfed taktabt n Ṛebbi, yenna-yasen: ay imdanen, aql-i nekki ttuceggɛeɣ-d sɣur Sidi Ṛebbi ar ɣur-wen, ɛla wajh lxuṣuṣ, akked txelqit i merra. Parmi wid iḥeḍren deg ugraw-nni, yelli-s Faṭima, ad iɛfu Rebbi fell-as. Acu i s-yenna? Yenna-yas: "A Faṭima, a yelli, nekk d baba-m, tettalaseḍ fell-i di ddunit. Kem-sseɣreɣ, kem-sselseɣ, kem-ḥerzeɣ, ḥamiɣ fell-am, seḥbibreɣ fell-am, kem-fkeɣ ad tzewǧeḍ, ad beddeɣ ɣur-m, et cetera. Meɛna ur s-qqar ara ma d agla temmuteḍ, sɛiɣ baba d nnbi." Ulac lbenna-nnes, akken neqqar, ulac lmeḥsubiya. Yenna-yas: "Ihi, a yelli, anqidhi nafsaki min nnar." Ulac acu zemreɣ ad xedmeɣ ɣur Sidi Ṛebbi. Xas akka d yelli i d-tefruriḍ. Yenna-yas: "Ma yella kan kemmini txedmeḍ, s wacu ara tkecmeḍ ɣer lǧennet? Rrbeḥ a tafat. D ayen akk i nebɣa. Ma d agella kemmini ur texdimeḍ ara ayen akk i nebɣa, lǧennet ulac acu zemreɣ ad xedmeɣ azekka ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell." Yerna tamsalt nniḍen i tettak anzi ɣer tagi. Ɛemmi-s Abu Ṭalib, di ddurus i d-iteddun, ncallah, ad nuɣal akka kra n wussan, ad nxeddem ddurus deg yiḍ, uqbel lɛica, s nneṣ n ssaɛa, ad d-nawi ddurus ɣef ssira nnabawiya, ad nɣer akk tudert n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Di ssira nnabawiya, ahat, ma d agla n Ccix Ɛebdelɛaziz-agi, meslayen-d ahat ciṭuḥ akkagini ɣef tudert n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɣef ɛemmi-s Abu Ṭalib abeɛda, ur yumin ara s lislam, bien sûr, ur yelli ara d ineslem. Itbeɛ tajaddit-is, itbeɛ tinna i lweqt-nni sɛan tinna n leḥrara, ccɣel nnif u lexṣara. Yeḍfer abrid-is, abrid n jeddi-s, akken yumen yis netta d awwaḍ. Yeḍfer abrid n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Meɛna, ur yefki ara afus deg mmi-s n gma-s. Xas akken yemxalaf deg-s di ddin, yemxalaf yid-s di tmuɣli, donc yettma yiwen ɣer ccerq, yiwen ɣer lɣerb, ur d-myezgen ara. Ameɛna idammen-nni ḥerken. D mmi-s n gma-s, Sidna Rasulullah, d mmi-s n gma-s, yefka-yas afud, yefka-yas yiwet tayet, ur tt-id-nettaf ara lweqt-agi ɣer leɛmum-nneɣ, neɣ ɣer xwul-nneɣ, neɣ ɣer watmaten. Urǧin nezmer ad tt-id-naf. Mustaḥil. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yessexlaṣ-d Ṛebbi ɛemmi-s-agi, ur yellin ara d ineslem. Yefka-yas tayet. Bi Ṛebbikum. Amer ukan ur iṣeḥḥa ara ddin-agi, ɛni ad as-id-yefk Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella yiwen ur d-myezgen ara akk, ad as-d-yefk tayet? Lmuhim, Abu Ṭalib yexdem i tneslemt ayen ur xdimen ara yinselmen deg lɛehd n Nnbi tedduḍ-d. Ayen ur xdimen ara yinselmen i lislam, donc, va dire un plus, yeɛni ur s-d-rnin ara un plus, akken i t-id-yerna wagi ur llin ara d inselmen. D ɛemmi-s n Nnbi, isem-is Abu Ṭalib. Asmi yemmut, taqsiṭ-is meqqret, taqsiṭ n lmut-is, yiwwas ad d-neglu yis di ddurus-agi n deg yiḍ, yegzem tasa-s Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Yettru fell-as, yeḥzen, d adrar. Yeɣli-d deg yiwen useggas, ɣlint-d fell-as lmaṣayeb ta deffir ta. Temmut tmeṭṭut-is, yemma-tneɣ Xadiǧa, ad iɛfu Ṛebbi fell-as, i yellan d tigejdit i s-yefkan afud i Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mačči d kra. Rnu aseggas-nni yemmut ɛemmi-s, i s-d-yettaken daɣen tayet di berra, tayet n wexxam d tameṭṭut, yemma-tneɣ Xadiǧa, di berra d ɛemmi-s Abu Ṭalib. Aseggas-nni isemma-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɛam lḥuzn. Aseggas s timmad-is yeḥzen Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ḥeznen yinselmen. Axaṭer-nni d ajgu alemmas i yemmuten. Meɛna ur yumin ara s lislam, ur icehhed ara s Muḥemmed Rasulullah, xas akken ar dqiqa taneggarut ara yettmettat, yerza-d ar ɣur-s Nnbi, ay yettḥellil deg-s, as-yeqqar: "Ya ɛam, qul kalimatan." Ini-d kan yiwen wawal, ad k-cefɛeɣ azekka zdat n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. Xas akka tewwiḍ-d akk tudert-ik kečč d akafriw, xas akka tettmettateḍ, yesselqaf, i neqqar s teqbaylit, cehhed, ini-d kan la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Cehhed, ayagi ḥwaǧeɣ ad t-id-iniɣ, mmet ɣef cchada. Yettmettat, ay yettḥawat deg-s, Ad s-yeqqar ɛad, قل كلمة أشفع لك بها عند الله. Ur ttmettat ara kan. Ḥader ad temmteḍ f lkufr. Mmet f la ilaha illa Allah. Yettmuqul akka, yettmuqul akka, llan wigad-nni daɣen i t-ittawin ar usyax. D imeddukal-is n lǧahiliya. Yugi ad yemmet ɣef lislam. Yettru, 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 yeɣli-d fell-as wedrar, Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas, ad ak-steɣfreɣ Sidi Ṛebbi, ما لم أنه عن ذلك. Yenzel-d Sidi Ṛebbi laya, ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Xas akka d ɛemmi-k, xas akka yefka-yak tayet. Bon, ma d yefka-yas tayet i Nnbi صلى الله عليه وسلم, mačči en tant que personne, en tant que d ddin. Maɛlic, ma nxalef ɣef wagi, nxalef ɣef lxedma, nxalef ɣef talast, ahat, yezger di ddin, netta yettmeslay s trumit, nekk ttmeslayeɣ s teqbaylit, et cetera. Meɛna en tant que d amdan, d gma, d idammen-iw, ḥemmleɣ-t. Ur ḥemmleɣ, ur ḥemmleɣ ara tiwet, ula di teqbaylit yella. سبحان الله العظيم. Qqaren-as kra n les psychologues ad dawi aṭṭan, mačči d amuḍin. Bɣiɣ ad kkseɣ aṭṭan, mačči akken ad rreɣ amuḍin. Axaṭer win yellan d lǧahel, win yellan d akafir, d amuḍin. Ilaq ad kkseɣ aṭṭan-nni. Lehlak. Mačči d lɛebd i ad kkseɣ, ad kkseɣ lehlak. D tagi i yexdem Nnbi صلى الله عليه وسلم. Iseyya i wakken ad yekkes lehlak i tewweḍ la société. Lkufr, lfusq, lexmaǧ, de façon d ṭṭlam. Mačči d rriba, tamḥeqranit, lqawi yakk ḍɛif, ɣfel teddiḍ, ulac lḥerma, ulac ddin, ulac les limites, d l'anarchie, d lmehna. Bac ad iɛalej la société am tagi, yeḥwaǧ acḥal n lweqt, yeḥwaǧ acḥal n lemɛawna, yeḥwaǧ acḥal. 23 sna iruḥ qbal. Mɛa qeddam-is d-ifka Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. رغم ذلك, yusa-d nnahy sɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell i Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, ur d as-testeɣfireḍ ara i ɛemmi-k, wala i yemma-k, wala i baba-k, axaṭer ur llin ara deg ubrid n ṣṣeḥ. Wigi yebɣa Sidi Ṛebbi gar-i yid-sen, ma kan ma d-xelqeɣ Rasulullah, keččini d messagerie, d imceggeɛ, fkiɣ-ak tabrat, ssiweḍ-itt, ixḍa-k uɣbel. ما على الرسول إلا البلاغ. Donc, Nnbi عليه الصلاة والسلام, xas akken yemmut ɛemmi-s, iruḥ-d ar ɣur-s yiwen n ɛemmi-s nniḍen, i yellan d ineslem, yenna-yas: "A رسول الله، ما أنت فاعل بعمك؟" Acu d ma s-tenniḍ i ɛemmi-k? Ɛiwed akka ciṭuḥ. Teẓriḍ d acu lxir i d-yerna i ddin-agi? Teẓriḍ amek i ɣ-d-yefka tayet? Yugi Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. Yugi. Steɣfir ara. Wagi ma yella yeḥwaǧ listiɣfar, d netta i d-iḍelben, mačči d kečč. Keččini tessawḍeḍ-as tabrat, iqbel-itt. Rrbeḥ a tafat, ur tt-yeqbil ara, ur tt-iqbel. Lmuhim, lwaǧeb-ik kečč ad txedmeḍ. Donc, akken i s-teḍra i Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iṭebbeq laya-agi, ttruḥun-d ar ɣur-s yemdanen, yeqqar-asen: "Agadet Ṛebbi, nekk d lɛebd am kunwi. Ur lliɣ ara d kra n ḍahira, d lɛebd am kunwi, acu kan, nekkini Sidi Ṛebbi yefka-yi-d tabrat-a." D'ailleurs, asmi bɣan ad sxedmen liqra, ccɣel am akken ssulin Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṣṣafen Ṛebbi, rran-t d Ṛebbi deg umkan n Sidi Ṛebbi. Ur d-yettexagérer. Ar tura llan. Ttun Ṛebbi, ddan d Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. U mi ara d-iniɣ akka, mačči meɛna-s Ṛṛasul yesɛa lahamiya. Bɛid cceṛ. Ṛebbi-s d nnbi, d kda, d kda, d kda, s lqudusi-ines, s lɛezz-is, s lqedr-is, Iceggeɛ-it-id Sidi Ṛebbi, am netta am yimceggɛen nniḍen, Sidna Ibrahim. Lameɛna ur zmireɣ ara ad t-ɛebdeɣ bla Ṛebbi. C'est vrai, Sidi Ṛebbi yeǧǧa-yi-d les limites. D acu zemreɣ ad s-xedmeɣ i nnbi-agi? Ḍfer abrid-is, netta acu deg ubrid i yewwi. Abrid n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell, bas ur d-yerni wara kra n wejdid. Yenna-k, yenna-d Ṛebbi, nekk tebɛeɣ ayen d-yenna Ṛebbi, am nekk am kečč. Yenna-yas, ihi, لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم، إنما أنا عبد، فقولوا عبد الله ورسوله. Ur xeddmet ara am akka xeddmen waytmaten-nneɣ yettamnen s tmasiḥit, ur xeddmet ara am akka xeddmen Ineṣraniyen di Sidna Ɛisa, rran-t d aṛebbit neɣ wi t-yerran d mmi-s n Ṛebbi. Walakin nekk d lɛebd am nekk am kunwi, init-d kan عبد الله ورسوله. D lɛebd n Ṛebbi, en même temps, d imceyyeɛ n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. Ur zmireɣ ad k-skecmeɣ lǧennet, ur zmireɣ ad k-skecmeɣ tmes. Am nekk am kečč. D'ailleurs, kra n ṣṣaḥaba, ya Ṛebbi fell-asen, nnan-as i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef ṛṛeḥma, asmi d-yewwi dders ɣef ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell, amek ara nekcem lǧennet s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, mačči s lefɛayel, et cetera. Nnan-as, ula d kečč a Nnbi? Yenna-yasen, ula d nekk, ih. S ṛṛeḥma n Ṛebbi ara kecmeɣ, nekk d kra n lmelk. D lɛebd am nekk am kunwi, ccḍeɣ, ɣelṭeɣ, gganeɣ, ɣefleɣ, tettuɣ. D lɛebd am nekk am kunwi. Akk ayen yesɛa bnadem, sɛiɣ-t ula d nekk. Acu kan, nekkini yefka-yi Sidi Ṛebbi lɛalamin lqudra, ttnaɣeɣ d yiman-iw, ttɣalabeɣ iman-iw. Ula d lɛulama n la psychologie, علماء النفس, qqaren-ak أصعب انتصار, amennuɣ akk i tzemreḍ ad trebḥeḍ, mi ara tennaɣeḍ d yiman-ik. Ur diri neɣ d tagi ad tesprovokiḍ kra. Aɛeṭṭar yella ineslem, yettnaɣ d yiman-is, ma yehwa-yas akk yal tikkelt i ddurt. Teqqar 10 ddurt, yal ssmana. Ad d-ixdem akk résumé i ssmana-nni ma yella wanda yecceḍ di steɣfar, neɣ ad iwexxer ɣer deffir, ma yella yečča yiwen, ma yella yettu yiwen, ma yella yeskaddeb ɣef yiwen, ma yella yeɣleḍ yiwen, ilaq ad ikuriji. Ihi Ṛebbi ɛezza wa jell as-iqqar i Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Ur s-yenni ara in-asen, in-as aql-i qerbeɣ. Ma steqsan-k-id lɛibad-iw fell-i, aql-i qerbeɣ. Aql-i qerbeɣ. Ur s-yenni wara Sidi Ṛebbi, in-asen aql-i qerbeɣ. Non, in-as aql-i qerbeɣ. C'est pas la peine akk ad sen-tiniḍ. Nniɣ-asen-t-id. Amek ara nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell, donc ur ḥwaǧeɣ ara alemmas gar-i d Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ticerket. Ur ḥwaǧeɣ ara alemmas neɣ l'interprète gar-i d Sidi Ṛebbi subḥanahu. Teɛreq-iyi kan, ad s-nfeɣ tagecrirt i Sidi Ṛebbi, ad s-ttruɣ i Sidi Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, welleh-iyi. Mel-iyi-d anwa abrid, mel-iyi-d a Sidi Ṛebbi, anwa abrid ara tebɛeɣ. Mel-iyi-d a Sidi Ṛebbi, anwa abrid ara ḍefreɣ. Ɣefleɣ, ur ssineɣ ara, ɣliɣ am win iɣerqen. Lɛibad i nella. Lkamalu lillahi ɛezza wa jell. Tagi d taneqqiḍt. Taneqqiḍt tis snat. Ur ḥwaǧeɣ ara i wakken ad ttekleɣ ɣef umdan nniḍen neɣ listiɛana s wayeḍ nniḍen i wakken i yi-yefru taluft-iw dagi di ddunit neɣ di laxert, surtout di laxert. Nekkni, wway-gar-aneɣ akkagi, yezmer ad s-yini yiwen i yemma-s, beɛda, i baba-s, i setti-s, i jeddi-s, dɛu-yas lxir. Dɛwa lxir kan. Teḥwaǧ dɛwa lxir. La, le plaisir, la. Wagi la, ma yella d asmekti ara d-tesmektiḍ jeddi-k-nni neɣ win tḥemmleḍ akkenni, yesɛa leqder deg la société ɣur-neɣ, d ababat, d tayemmat, d jeddi-k, d amɣar azemni, d ccix n taddart, et cetera. Llan lɛibad akka, quelques personnes di la société-nneɣ sɛan akkagi ciṭuḥ n symbole, sɛan akkagi ciṭuḥ n leqder. Donc, ilmend n leqder-nni-nsen, neqqar-asen fket-aɣ ddeɛwa lxir. S wul acu neqsed, i d as-iniɣ i yemma-nni, neɣ i baba-nni, neɣ i ɛemmi-nni, as-iniɣ efk-iyi ddeɛwa lxir. Acu lqesd-iw? Umneɣ belli i yi-isellek ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella. Ur tezmir ad tɛeddi. Ma d agrab leqder, nekkini xaṭer dɛiɣ-as i Sidi Ṛebbi ɣef tɣawsa-nni n bu. Rniɣ ḍelbeɣ-d ddeɛwa lxir deg wiyaḍ nniḍen, ulac fell-as. Mi ma yella nekkini ur dɛiɣ ara i Sidi Ṛebbi, nna ddurt iɛeddan ma tecfam, yeqqar-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ɣef dduɛa-agi, dduɛa مخ العبادة, d netta i d allaɣ n lɛibada-inek akk ay imdanen. Mbeɛd mi d-yestajab Ṛebbi dduɛa-nni n dinna, ur ttayes ara. Ça veut pas dire belli ur k-tt-id-yeqbil ara i kečč, si kma teṭṭfeḍ-as wis tlata ad k-tt-id-yeqbel. Non, mačči akken ay ixeddem umdan. Nenna-d ayagi yellan d leqder, ad nesseḥbiber fell-as. Ayagi yellan d le symbole meɛruf di tmetti-nneɣ, neɣ di la société-nneɣ, mi ara s-ḍelbeɣ ddeɛwa lxir i umɣar, neɣ i baba, neɣ i yemma, yelha, yemleḥ, iwenneɛ, meɛna ilaq ad t-nkuriji ciṭuḥ s lqesd. Lqesd-nni-nneɣ ara yebdel. Ça veut pas dire belli baba-nni iqerreb ar Sidi Ṛebbi akteṛ-iw, neɣ jeddi-nni iqerreb ar Sidi Ṛebbi akteṛ-iw, neɣ yemma-nni tqerreb ar Sidi Ṛebbi akteṛ-iw, xas tqerreb ar Sidi Ṛebbi akteṛ-iw, xas iqbel-itt-id Ṛebbi ɛezza wa jella, meɛna ur zmireɣ ara ad dɛuɣ s-yes. Nekk acu zemreɣ ad xedmeɣ a lɛibad, ad ruḥeɣ ɣer Sidi Ṛebbi ad s-ttruɣ, ad s-cekkiɣ tameḍrurt-iw di sser. Ṛebbi subḥanahu yeẓra, yeẓra sser-inu acu-tt. Yeẓra ar daxel, c'est pas obligé akk tfehmeḍ-iyi kan, Allah ibarek, ur tefhimeḍ ara s ara k-d-sfehmeɣ. Yiwwas kan ad tfehmeḍ, mi yewɛer ma deg ad tfehmeḍ, ticki trop tard. Ma tfehmeḍ tameḍrurt n yiwen trop tard, ad k-itezzem iman-ik, ad tɛiceḍ s leɛdab d ḍmir ṭul ɛemṛ-ik. C'est pour ça d-yeqqar Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ula d wid yettaken ṣṣadaqa, d kečč ara d-inadin ɣef igellilen, mačči netta ad d-inadin fell-ak. يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. Ad twaliḍ akka sufella igerrez, ma daxel-is, kečč kan i izemren ad t-id-ikber. Twaliḍ akka sya da yettfad, yeɣfel, ur igerrez ara, ur yettaḍsa ara, zemreɣ ad t-id-ḍerfeɣ weḥd-s, xuṣṣen-k yedrimen. Kullec yezmer ad k-iɛawen. Qali deg gma-k, ḥku-yi. Au moins, ad yessixfef, ad d-yessufeɣ ayen yellan deg wul-is, meqqar ad tixfif fell-as teɛkumt zdaxel n wul-is. Aql-i mačči d abrid. D ul, ma ad d-yessufeɣ bnadem ayen yellan zdaxel-is, yufa-d win ara yeḥku sser-is, ara yeḥku tameḍrurt-is, ddunit ma fiha. D winna i d aɛla daraja n liman. Et surtout ma yella telliḍ d lmumen iṣeḥḥan, seḥbiber ɣef lesrar n lɛibad. Lejdud n Ṛebbi, yeɛfu Ṛebbi lxir fell-asen akk, ɣur-sen d ṛṛeḥma, ncallah. Win yid-sen asenduq ɣer uẓekka. Win yid-sen asenduq, yal yiwen deg-sen yewwi asenduq n lesrar. Ɛeggcen tiwaculin 30, 40 sna ḥedd ur yeɛlim. Lesrar n tuddar, lesrar n twaculin, lesrar n tmurt. Akk ayen yellan ad ilaq d sser, ad yeqqim d sser. Yedda yid-sen ar laxert. Ad sen-nessiweḍ ṛṛeḥma d lxir. Ad sen-nessiweḍ ṛṛeḥma i lejdud-nneɣ. Ad sen-yeɛfu Ṛebbi, anda ad ṛṛeḥma. Ayagi akk aytmaten, newwi-t-id ɣef yiwen yiswi, neɣ ɣef yiwen n le but, c'est que Sidi Ṛebbi yeqreb, ur yeḥwaǧ ara wis tlata, neɣ ur yeḥwaǧ ara ayen nniḍen, neɣ ur yeḥwaǧ ara tijɛal. Neɣ acu. Iwakken ad qerbeɣ Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Ad d-nefk amedya, ahat ad nkemmel deg-s. Amedya-agi Sidna Ibrahim, ɛalayhi ssalam. Sidna Ibrahim d imceggeɛ n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell, akken teḥṣam irkulli. Taqsiṭ-is tettwabder di Lqur'an. Sidna Ibrahim, baba-s-agi yekfer. Rnu sufella d aɛdaw n Sidi Ṛebbi, mačči yekfer kan dɣa yedda deg ubrid-is. Yeɛni iɛedda ɣef lḥurumat n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell, i yellan d ddin i d-yewwi i teswiɛt-nni Sidna Ibrahim, ɛalayhi ssalam. Waqila qqaren-as lḥanifiya. Llan ar tura wid yettamnen s ddyanit-agi, généralement wid yettɛicin ar wudayen, gar wudayen i ttilin. Maɛlic, d ciṭuḥ yid-sen i d-yeggran akka, d imexḍa, wid yettamnen zeɛma, en quelque sorte, s ddyanat n Ibrahim. Alors ihi, Sidna Ibrahim-agi-na, yefka-yas Sidi Ṛebbi tabrat, yessaweḍ-itt. Et parmi lɛibad-nni umi tt-id-yessaweḍ d baba-s. Iruḥ ar baba-s, yenna-as: "A baba, aql-i Ur sɛiɣ ara awal zdat-k, kečč i d-yesɛan, kečč i d-iṛebban, kečč i yesseknen ddunit, et cetera. Meɛna ata yefka-yi-d Sidi Ṛebbi tabrat. Sini ara nekk axir-ik, s leqder. Baba-s-nni ur yumin ara yis. Baqi Sidna Ibrahim yettinsisti. Ur yuyis ara Sidna Ibrahim, yeqqar-as, ad k-steɣfreɣ Sidi Ṛebbi. سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. Ihi, iruḥ Sidna Ibrahim. Ṛebbi yerra-yas tiririt daɣen. Ad s-yeqqar, agad Ṛebbi, xdem kan ccɣel-ik. Dɣa sɛiɣ ayen akka i d-yusan, ma nniɣ-iyi-d kečči. Ma bɣiɣ ad sɛiɣ, c'est pas la peine ad yi-d-tiniḍ. Wali. Yenna-yak mbeɛd Sidi Ṛebbi, axaṭer nekk ẓriɣ d acu yellan deg wul n baba-s-nni n Ibrahim, netta ur yeẓri ara. Ttwaliɣ-t kan iɛebded laṣnam, dɣa iɣil belli d abrid-is. Mi ɣer daxel-is yerka. Ṛebbi acu ɣ-d-yenna? فلما تبين له أنه عدو لله. D aɛdaw n Ṛebbi sufella, تبرأ منه. Itberra, yerfed ifassen-is. Donc, ayagi, aytmaten, newwi-t-id ɣef imedyaten neɣ ɣef les exemples i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla di Lqur'an, amek ara nqerreb ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Tura nezmer ad d-nernu tanqiḍt. Amek ara nqerreb ɣur Sidi Ṛebbi jalla jalaluhu? Ihi, nkemmel tanqiḍt-agi tlata n lkuyis. Nadi, nezmer ad s-nettru i Sidi Ṛebbi di ssujud. Nqerreb mliḥ ɣur Sidi Ṛebbi di ssujud. Mi ara tseǧdeḍ, ttru, ccetki i Sidi Ṛebbi, ur ttagad. Qerreb mliḥ. Ticki ara tiliḍ abeɛda zdaxel lǧameɛ, neɣ deg yiḍ, qiyam lleyl. Mi ara tẓerreḍ deg yiḍ, ma yehwa-yas a xuya, snat terkaɛtin icehren. Llan lɛibad ẓẓullen 40 sna, 50 sna, i lḥayat-nsen, yeẓẓul ala Sidi Ṛebbi snat terkaɛtin n qiyam lleyl. Pourquoi? Ur yuẓam ara ula yiwwas fi sabilillah taɛala, à part Remḍan. Ur iseyyaw ara ad iɛiwen xas berra i lbernin-ines. Meɛna maɛlic, nekk ur nɣelleḍ ara lɣelṭat yexdem wiyaḍ, maɛlic. C'est pas trop tard. Skud ur nemmut, ar ur ifut. Skud mazal-aɣ di lebɣi nella. C'est pas trop tard ma bɣa qqaren Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Nesɛa les chances. Yeqqar-aɣ-d Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yiwet l'occasion de, mi ara d-tekkreḍ akken ṣṣbeḥ ad d-tfetḥeḍ allen-ik, ur temmuteḍ ara, c'est l'occasion. يوم جديد وعلى عملك شهيد. Ihi dinna kan i nezmer ad nqeɛɛed iman-nneɣ, ad nqeɛɛed le comportement-nneɣ di ddunit, ad nqerreb ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla s lɛilm. Sidi Ṛebbi yenna-yaɣ-d: فاعلم أنه لا إله إلا الله. Sya ddurt d-iteddun ma yeḥya Sidi Ṛebbi, ad nernu ad d-nesfel ciṭuḥ deg temsal ijbent-agi, ad nruḥ ɣer layat yellan di surat Lmaida, ɣef lmuḥerramat 14, ad d-nessefhem d acu i exagérin lɛibad, rran-t d leḥram, ttun-t d leḥram, am la musique, am lfen, am les photos, et cetera. Aṭas n lɛibad i yettwalin kullec d leḥram, netta en réalité, Sidi Ṛebbi ixdem-aɣ-tent-id s lbawta, yerna tagi leḥlal d leḥram yekkes-as-tt ula i Nnbi, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-yak Sidi Ṛebbi, d nekk ara iḥellen, nekk ara iḥeṛṛmen, wagi yewwi, ur nezmir ara ad d-nini iḥeṛṛem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tamsalt, neɣ iḥeṛṛem lɛalem fell-asen tamsalt, non, d Ṛebbi kan i yettḥellilen, i yettḥeṛṛimen, nezmer-it di tektabt. Sya ddurt d-iteddun ma yeḥya Sidi Ṛebbi, ad nbedd lbesmina-nnes. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d aṭas, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d aṭas, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d aṭas, ad ɣ-iqwi Ṛebbi, ad ɣ-ifk Ṛebbi liman, lqul u lɛamal, ad izdi Ṛebbi lmeḥibba gar-aneɣ, ad izdi Ṛebbi tagmat gar-aneɣ, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi ccɣel d wid ixeddmen iferḥen, ad yehdu Ṛebbi wid yellan di ḍḍalal, ad ɣ-d-yehdu ula d nekkni abrid n ṣṣwab, ad ɣ-ifteḥ Ṛebbi iẓri-nneɣ aqbel ad ɣ-ifat lḥal, وما ذلك على الله بعزيز، آمين، والحمد لله رب العالمين.